10 hari partamo badasak-dasak, 10 hari kaduo mangalami kamajuan, nan biaso di balakang tagak lah, lah maju ka muko. Kamudian yang katigo tingga gaek-gaek sajo lah, 10 hari ka. Nah, tarakhir. Kok dapek di masajik, surau awak, pak-pak jo ibu, jan sarupo itu. Jan sarupo itu, mulai dari awal sampai ujuang, pak-pak ibu. Panuah masajik awak ka taruih indak ado. Nah, caliak masajik Lintau, dakek Pak Jamaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai jawek mi, umi-umi ambo di balakang, uwak, kakak-kakak, one, ko Kak Darisam lai tibo. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bapak pengurus masajik dan musala se-Sumatera Barat, baiak nan di Batusangka, nan di Lintau, di Pasaman, Pariaman, di Solok, Pasisia, nan samo-samo kito hormati, ya, termasuk di Solok Selatan, maupun nan di Kota Padang kasadonyo, termasuk Buya Gus Riyadi tu, jo Buya Renol. Kemudian Ketua MUI kito Sumatera Barat, Bapak Haji Gus Rizal Gazahar. Kemudian kepada seluruh Majelis Ulama Indonesia, kemudian seluruh perantau Minang di ma sajo barado. Lah, Minangkoa lah tibo, Pak? Ha, lah tibo Minangkoa, ya. Ya, sabanta lai kito ka buko puaso lah, ndak ado Minangkoa ko bak lo aja. Kito bersyukur kepada Allah sampai malam kini lai hadir juo kito, atau sampai sanjo kini, Pak, ya. Ha, kalau di waktu Amerika lah malam hari. Ha, kito makai waktu Indonesia, malakik babuko ko, kito bersyukur kepada Allah, lai iduik juo kito baru. Jadi kalau lah baranti datak jantuang, Pak, itu kematian. Ya. Nah, kullu nafsin za'iqatul maut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biang ka cabiak, sangka ka tingga, buruang ka tabang, gantiang ka putuih, urang punyo datang manjapuik. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ndak ado nan kuaik sinan lah, Pak. Kalau angok lah tibo siko, Pak, ndak ado nan kuaik tu lah. Iza balagatil hulqum wa antum hina izin tanzurun wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Kami dakek, tapi baa ndak nampak kami. Ndak dibiasokan mandakek kepada Allah salamo kito iduik di dunia. Takut lai manjadi urang pilihan awak, pak-pak, ibu-ibu. Ado urang ciek-ciek dikehendaki dengan izin Allah diiduikan baliak. Itu dijadikan mukjizat Nabi Isa alaihissalam. Mukjizat Nabi Musa pun bantuak itu. Di menghidupkan orang mati. Nah. Tapi sia tu yang menghidupkan orang mati tu? Nabi tu atau Rasul itu yang menghidupkan orang mati? Indak. Allah. Kalau ndak izin Allah, ndak namuah, Pak. Jan cubo lai iduikan urang mati lah, Pak. Bunuah urang tu iduik liak. Jan cubo lai, Pak. Samo jo Firaun, Pak, ko sombong. "Aku bisa menghidupkan dan mematikan." Ditagaknyo urang baduo, Pak, jo pancuang ciek. Nah, ko nan iduik, ko nan mati. Akhirnyo, Pak, Firaun dibenamkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Nyo sombong. Dalam iduik ko satinggi-tinggi awak takwa, Pak. Takuik. Itu yang paling tinggi. Awak sombong tu. Kan balainan jo takwa. Takwa tu takuik. Sombong tu adolah lawannyo dek takwa. Awak sombong-sombong tiap hari ko, Pak, Pak, ibu. Kan balawanan jo takwa. Nan dicari tu takwa tu. Takwa ka sia? Takwa, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibu bapak nan ambo hormati, kaji kito adolah 10 hari katigo bulan Ramadan. 10 hari katigo bulan Ramadan, pak-pak jo ibu-ibu nan ambo hormati. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 10 hari katigo ko, pak-pak jo ibu-ibu, itu adolah terbebasnyo kito daripado api narako. Terbebas dari api narako, Pak. Itu sasudah barjuang awak sabulan suci Ramadan. Nah, itqum minan nar, pambebasan dari api narako. Kalau nan partamo sakali adolah rahmat, yo bajuang, yang babak panyisihan namonyo. Yang kaduo adolah maghfirah, babak panyisihan. Nan katigo adolah semifinal, nan katigo ko, Bapak-bapak, Ibu. Nan kaduo semifinal, nan katigo adolah final. Biasonyo kalau masajik-masajik, surau-surau, Bapak-bapak, Ibu-ibu, 10 ari partamo badasak-dasak, 10 ari kaduo mangalami kamajuan, nan biaso di balakang tagak lah, lah maju ka muko. Kamudian yang katigo tingga gaek-gaek sajo lah, 10 ari ka. Nah, tarakhir. Kok dapek di masajik, surau awak, Bapak-bapak, Ibu, jan sarupo itu. Jan sarupo itu, mulai dari awal sampai ujuang, Bapak-bapak, Ibu. Panuah masajik awak ka taruih indak ado. Nah, caliak masajik Lintau, dakek Pak Jamaan. Nah, saluruh warga masyarakat Lintau, musala, masajik Lintau sampai Kulik Mani, ya, di Lampasi, Pakan Jumak, kasado tu. Nah, Lintau Buo, Tanjuang Panai, Bawah Tinggi. Rami, Pak, rami. Nah, bantuak itu nah Lintau. Takuak di nan longang, ah. Tantu iyo. Kalau ado surau nan longang, pasti longang tu mah. Kalau masajik nan rami tu, rami mancaliak, Pak. Kalau surau nan longang, yo longang. Ha, yo baitu ah. Ha, baitu bana lah. Tu kan ndak dapek dek awak dia. Ha, ka dibaco sudah bongi ka awak. Kami tu tibo dia. Nah, Pak Jamaan. Ibu bapak nan ambo hormati. Jadi, 10 ari nan katigo ko, Pak-pak, Ibu-ibu, itqum minan nar. Pambebasan dari api narako. Barjuang lu, Pak. 10 ari partamo, awak ka masajik. Awak baribadah, awak baramal, barzikir, sagalo macam. 10 ari kaduo, awak sato pulo. 10 ari katigo, Pak-pak, Ibu. Nabi mangancangkan kain saruangnyo, Pak-pak. Artinyo, labiah barsamangek di hari nan katigo ko, di detik-detik tarakhir ko. Tarawih awak labiah dahulu ka masajik. Kok babuko jan labiah dahulu lo, Pak. Mantang-mantang disigirokan sadonyo. Dahulu ka masajik, dahulu ka surau, dahulu ka langgar, dahulu lo buko. Jam 3, jam 2 lah buko, tu ndak. Lah, samangat kasadonyo tu. Samangat kasadonyo dalam baribadah sasuai dengan aturan-aturan Islam. Nah, basadakah awak, ndak dilupoan anak yatim, ndak dilupoan urang miskin, Pak-pak, Ibu-ibu, disisihkan arato awak barinfak. Nah, labiah barsamangat 10 ari katigo ko dibandiangkan 10 ari partamo jo 10 ari kaduo, Pak. Labiah samangat. Bantuak itu andak. Jan sampai abih bulan Ramadan, 10 ari tarakhir, ndak ado samangek baribadah lai. Barek bantuak itu, sabab iman awak lamah. Kayakinan awak kapado ibadah yang diturunkan Allah tu ndak ado. Nah. Entah iyo, entah indak. Entah iyo, entah indak. Entah iyo, entah indak. Entah iyo, entah indak. Ah, itu yo nan ado dalam diri awak, bro. Ragu-ragu. Nyo jiwa manusia ko, Pak-pak, jiwa di dalam mayakini Allah Subhanahu Wa Taala. Partamo, indak yakin. Nah. Nan kaduo, ragu-ragu. Nan katigo, Pak-pak, Ibu-ibu, yakin. Yakin ko tabagi lo tigo. Yakin, hakul yakin, dan ainul yakin. Yakin, biaso tu. Sekedar yakin tu. Hakul yakin, sabana yakin. Ainul yakin, nah, kuanya nampak. Nyo mato hati tu batambah keyakinan kito kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga dicabuik kecintaan kepada dunia. Ah, itu urang nan zuhud, Bapak, Ibu. Kalau sayang jo kato baru, Pak, sayang jo baru ka anak, arato, sagalo macam. Hawa nafsu, kecintaan awak terhadap hawa nafsu alun dicabuik. Tapi kalau lah dicabut, Bapak, Ibu-ibu, kecintaan kito tu kepada nafsu, tu urang nan takwa, urang nan takuik tadi. Tanpa disuruah, artinyo datang masajik tu, Pak. Salat tanpa disuruah, puaso tanpa disuruah. Tahu sajo sakali, karajokan puasonyo, karajoan saumua iduik, sampai mati, Pak. Nah, sampai mati. Ndak ado ragu-ragu lai, Pak, sabab nyo ala ainul yakin. Nah, yakin, hakul yakin, dan ainul yakin. Ndak ado ragu-ragu lai, ambek tu ndak ado lai. Hijab tu ndak ado dengan Allah. Lah dapek di kito tu, alun, cari taruih, Pak. Perjuangkan tu taruih. Riyadhah namonyo. Latihan taruih. Jadi, urang-urang yang iktikaf ka masajik, urang suluak-suluak ka masajik, jan dicimeen tu, Pak. Awak kan cimee sakali, ndak baseso diri, baseso diri, bid'ah. Bakuruang-kuruang manga tu. Riyadhah, Pak. Ko iduik, iduik ko ka mati dan sasudah mati ko ka iduik baliak. Riyadhah. Jan dicimeen jamaah tabligh, masajik ka masajik, masajik ka masajik. Pindah 10 hari siko, 3 hari siko, 4 hari siko, 5 hari siko, jan dicimeen, Pak. Nah, riyadhah, malatiah diri, mambenahi diri. Ndak maajai awak tu, Pak. Ndak mancaramahi awak tu, tapi mancaramahi dirinyo sandiri. Banyak caronyo, ado nan batarak ka rimbo, mangasingkan diri dari dunia. Karajonyo manga? Berzikir kepada Allah. Ado yang pindah masajik ka masajik, manga karajo? Berzikir kepada Allah. Ado yang suluak, manga karajo? Berzikir kepada Allah. Ado yang iktikaf di masajik, berdiam diri di masajik, manga karajonyo? Berzikir kepada Allah. Apo pun itu jalannyo, caronyo yang dilakukannyo, ciek tujuannyo kasadonyo, Pak. Jalan manuju nan ciek tu banyak. Nah, kasadonyo zikir kepada Allah, kasadonyo, Pak. Nah, bantuak urang suluak tu babarek dalam kulambu nah. Nah, konda makak nah. Awak caramahnyo makak, wow, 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 wow. Bantuak dak kado Honda sudah itulah. Nah, closing, Bapak, Ibu-ibu, sebagai kesimpulan dari ambo. Nah. Riyadhahlah diri kito, latiahlah diri kito, Bapak, Ibu-ibu. Apolai di 10 hari terakhir ko kito carilah, dapatkanlah pembebasan diri dari api narako. Semangeklah kito di dalam beribadah, jan kebalikan itu. Semakin abih Ramadan, ajak iko mancik. Awak semakin dak ado salat, semakin dak puaso, tu ndak tu dah. Kok dak, semakin abih Ramadan, semakin rindu kepada Ramadan. Ibo ati, kok ndak sampai ka Ramadan ciek lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.